Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah salat Isya lan salat tarawih ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, malam ini kita bisa menjalankan satu ibadah sunnah di bulan Ramadan, yaitu sholat tarawih, dan mudah-mudahan ini menjadi amal soleh yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati dening Allah, insyaallah wekdal singkat niki kita badhe lajengaken pembahasan tentang sunnah lan adab ketika kita berpuasa Ramadan. Kalau ini kita sampun bahas tentang adab makan sahur dan ketentuan atau sunnah dalam makan sahur. Pada malam ini kita akan menyampaikan tentang adab berpuasa yang kedua, yaitu ta'jilu al-iftar, menyegerakan berbuka puasa. Adab di dalam berpuasa, dan ini juga pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala, adalah ketika sudah datang adzan maghrib, ketika sudah waktu masuk maghrib, kita menyegerakan berbuka puasa. Sebagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, la yazalun nasu bi khairin ma'ajjalu al-fitr. Seorang yang berpuasa itu selalu dalam kebaikan selama dia mau menyegerakan berbuka puasa. Pramila para jamaah mboten angsal nggih, misalipun bakda utawa sampun adzan maghrib, terus kita niki nunda-nunda, wis engko wae lah menisan mari isya, mari tarawih tak mangan tak buka, niki mboten angsal. Pramila nalika adzan maghrib berkumandang, kita bersegera untuk membatalkan puasa kita, karena ini bagian dari sunnah. Ketika adzan maghrib kita segera berbuka. Bahkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atau dalam satu hadis qudsi disampaikan, liso ini farhatani yafrahuhuma idza aftara fariha bi fitri wa idza laqiya rabbahu fariha bi shaumi. Orang yang berpuasa itu punya dua kebahagiaan. Kebahagiaan pertama di dunia yaitu ketika berbuka puasa, gembira dengan datangnya waktu berbuka puasa. Dan hadis ini kenyataan para jamaah. Kinten-kinten nalika kita puasa niku, adzan ingkang paling kita tunggu niku adzan apa? Adzan asar? Mboten, mesti adzan maghrib. Kenapa nalika sampun adzan maghrib, kita niki badhe berbuka puasa dan bahagia bungah kita nalika wancine adzan maghrib nih. Bukti pilih hadis niku benar ya. Orang yang berpuasa itu kalau sudah datang adzan maghrib, sudah waktunya berbuka, bergembira. Kalau kita mboten nenten nggih, tiyang niku nalika poso banjur dugi wancine adzan maghrib, cah kok wis buka meneh. Wonten ta mboten kados ngoten niki. Cah kok wis cepet temen wis buka meneh. Kalau kita mboten nenten. Kadang-kadang poso niku ndelok pandomi jam kemawon niku mboten malih-malih jam niku. Sing ditunggu mesti jam maghrib. Niki pertanda keutamaan orang yang berpuasa itu diberi kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika datang adzan maghrib, bergembira datangnya waktu berbuka. Maka menyegerakan berbuka ini bagian dari sunnah dalam berpuasa. Menyegerakan berbuka niku maknanipun terus mboten sakderenge maghrib terus wis ngloloni wis mangan riyin mboten. Jadi makna menyegerakan berbuka ini nggih menika nalika wancane adzan maghrib, wancane buka, segera berbuka.
Mboten kok sakderenge adzan sampun buka mboten, berarti batal posone niki. Nah, lajeng para jamaah, kebahagiaan yang kedua bagi orang yang berpuasa itu nanti di akhirat. Wa idza laqiya rabbahu fariha bisawmi. Nanti ketika di akhirat, ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, maka kita bergembira karena kita membawa pahala puasa. Nah, kemudian jamaah dirahmati Allah, bagaimana urutan kita berbuka puasa? Sepindah para jamaah, nalika sampun adzan maghrib berkumandang, kita menyegerakan berbuka puasa. Yang pertama Nabi anjurkan kita berbuka itu menggunakan kurma. Nabi SAW menganjurkan dan Nabi melakukan ini. Kalau berbuka puasa itu makanan pertama yang dimakan adalah kurma dan jumlahnya ganjil. Setunggal pinten ganjil niku nggih? 3 gangsal nggih, 21 niku ganjil selikur. Niku buka telas kurma selikur niku nggih pun wareg niku. Terus dianjurkan ketika berbuka kita menggunakan kurma. Nalika mboten wonten kurma nembe kita minum toya petak nggih. Karena Nabi SAW mengatakan kalau nggak ada kurma, minumlah air putih. Karena minum air putih ini menjadi pembersih dalam diri kita. Karena air putih itu bersih, suci. Maka kita dianjurkan kalau nggak ada kurma, dianjurkan berbuka menggunakan air putih. Nah, barulah kemudian setelah kita baca bismillah dulu nih. Baca bismillah, kemudian kita makan kurma. Kalau ada kurma, nalika mboten wonten nggih air putih, barulah kita berdoa doa berbuka puasa. Para jamaah Bapak Ibu sampun hafal nggih doa berbuka puasa? Terus pun ditunganipun. Nah, ingkang langkung leres doa yang diajarkan Nabi niku inggih menika dhahabat dhama'u wabtallatil uruqu wasabatal ajru insyaallah. Ini hadis yang lebih sahih. Ketika kita membaca doa sebelum berbuka atau doa berbuka puasa itu dhahabat dhama'u wabtallatil uruqu wasabatal ajru insyaallah, ya. Nalika hilang dahaga banjur tenggorokan niki sampun basah wasabatal ajru dan pahala puasa sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Maka doa ini kita baca ketika kita setelah makan kurma atau minum air putih. Jadi ngapunten para jamaah mboten terus diwaos saderenge mangan napa-napa. Paling mboten sampun dipun batalaken riyin badhe niku nembe maos doa kala wau. Sesuai dengan makna dari doa yang kita baca. Kemudian bagaimana dengan doa berbuka yang biasanya ini sering kita dengar, diawali dengan lafaz Allahumma lakasumtu wa ala rizkika aftortu, kadang-kadang ditambahi melih wa bika amantu. Niki leres to mboten? Padahal niki biasanya kita baca atau mungkin kita dengar. Anak-anak kita mungkin hafalnya doa ini. Allahumma lakasumtu wa ala rizkika aftortu wa bika amantu dan seterusnya. Hadis ini hadis yang mursal. Hadis mursal niku maknanya pun termasuk hadis dhaif. Sehingga kita tidak beramal dengan menggunakan hadis yang dhaif. Pramila ingkang langkung tepat doa berbuka puasa itu langsung dengan ucapan dhahabat dhama'u wabtallatil uruqu wasabatal ajru insyaallah. Lajeng para jamaah niki sunnah nggih, misalipun nalika berbuka niku damel kurma kala wau. Tapi kadang-kadang kita niki kan ngadah selera kiyambak-kiyambak nggih. Buka niku nek mboten gorengan niku kan mboten marem. Terus mboten niki. Makanya nek buka niku nek meja niku mboten ten gorengan, mesti niku dipun padosi ten pundi-pundi kan gorengan. Nggih mboten napa-napa. Gorengan, es, napa-napa niku monggo. Tapi afdholipun pertama ingkang kita dahar niku inggih menika kurma kala wau. Tuku niku setunggal, tuku niku 3 yang ganjil, nembe niku bakdo doa dan nanti makan gorengan, makan es lan sak piturute monggo. Paling mboten nalika kita makan kurma niki kita mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, angsal ganjaran. Ngaten nggih.
Nah, nembe bakda niku ampun ngantos warak-warak riyin nggih keranten wonten kewajiban salat maghrib. Sekedar namung membatalkan membatalkan puasa cekap. Kemudian salat maghrib dulu, barulah nanti bisa makan yang lebih besar, makan nasi dan seterusnya. Lajeng para jamaah, di dalam saat berbuka ini ada waktu yang mustajab. Ada waktu-waktu yang kalau kita pakai doa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Justru waktu ini yang ditunggu oleh Allah Subhanahu wa taala dari hamba-hambanya. Hamba-hambaku bakda poso niki pengen napa to sakjane. Nah, donga kita niki ditunggu oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ngapunten nggih, kadang-kadang kita niki nek sampun wancine buka, wis pokoke pikirane iku panganan tok isine mrene. Wis kolek lah, wis glewah lah, wis macam-macam. Lali mbek donga-dongane niki lali munan. Padahal niki waktu yang mustajab, waktu yang ditunggu oleh Allah Subhanahu wa taala dari orang yang berpuasa untuk berdoa. Pramila para jamaah, niki saenipun nggih sakderenge buka niku wancine sakderenge adzan maghrib niku biasanya kan sampun ngedepi panganan ta biasa ini. Niku damel wekdal kangge doa, ya Allah paringi keselamatan dunia akhirat lan doa napa kemawon. Karena ini waktu yang mustajabah, ya, waktu yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala kalau orang itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pramila ampun ngantos dipun dipun sia-siaaken niki waktu berbuka puasa niki waktu kangge memperbanyak doa. Lajeng nomor kalih para jamaah wonten keutamaan ageng dalam berbuka niki. Nabi bersabda, "Man fattara shaiman" sinten tiyange nalika wancine buka kok purun maringi makan berbuka orang yang berpuasa, kana lahu ajri fa'ilihi min ghairi ayang kusa minhu syai'an, kiyambake badhe angsal ganjaran sami pahala kalih tiyang ingkang berbuka sami ganjarane kalih tiyang ingkang berpuasa tanpa mengurangi pahala orang yang diberi makan tadi sedikit pun. Setunggal kemawon tiyang ingkang kita paringi berbuka puasa niku kita poso kiyambak niki angsal ganjaran poso, lajeng kita niki tambah ganjaran setunggal malih inggih menika ganjaran setunggal tiyang ingkang poso ingkang kita paringi daharan kangge buka kala wau. Nalika sedanten niku kok kita maringi tiyang kalih, berarti sami kalih kita angsal ganjaran posone tiyang kalih. Tambah ganjaran poso kita kiyambak berarti 3. Pramila niki keutamaan ageng memberi makan berbuka orang yang berpuasa itu keutamaannya besar. Nggih para jamaah, niki adab lan sunah ingkang ageng ganjaranipun. Terakhir para jamaah kita badhe nyambakaken nggih des pundi sih tata cara minum nalika berbuka dan di luar berbuka puasa Ramadan yang diajarkan Nabi. Ngapunten Bapak Ibu nalika kok minum ngoten des pundi caranipun. Misalipun mendet gelas, mendet napa tempat ngoten nggih. Minum niku des pundi tata caranipun. Biasanya kan langsung glek telas langsung sak gelas. Ternyata Nabi mengajarkan kepada kita sunnah dan adab ketika minum. Yang pertama Bapak Ibu, Nabi itu kalau minum 1 gelas ngoten niki mangke dados 3 nggih. Di minum niku dados ping 3 ngoten. Nabi SAW kalau minum itu pertama membaca bismillah. Kemudian Nabi minum glek ngoten nggih, terus dilepas riyin. Nabi mengucapkan alhamdulillah. Nabi mendekatkan tempat minumnya lagi, kemudian Nabi membaca lagi bismillah, Nabi minum lagi, enggak banyak-banyak, selesai mengucap alhamdulillah. Diwangsuli malih mendekatkan tempat minum di dekat mulut Nabi, Nabi baca bismillah, diminum lagi, kemudian Nabi lepaskan mengucap alhamdulillah. Kesuwen kita mboten? Biasanya kan pun setunggal gelas ini kan langsung glek telas. Padahal Nabi mboten ngaten niku ngajaraken nggih. Jadi setunggal gelas niki paling mboten ping 3. Setiap minum baca bismillah, setelah minum baca alhamdulillah. Minum lagi baca bismillah, selesai baca alhamdulillah sampai ping 3. Nah, ngapunten kadang kados ngoten niki mboten sabar gitu nih. Wis ngorong, istilah mriki napa ngorong nggih. Wis sing napa haus ngoten niku.
wis gak serantan pengen ngombe ingkang kathah, padahal ngoten niku nggih kadang-kadang keselak, kadang-kadang nggih kewaregen, sampai kadang dielus entong nggih wonten nggih biasa nggih. Saking kewarganipun. Pramila niki wonten adab-adab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih para jamaah, mugi-mugi ibadah niki dipunterangi dening Allah Subhanahu wa taala dan kita saged kiat nglampahi puasa ngantos akhir Ramadan mangke. Subhanaka wa hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.